La venida del Mesías será anunciada a Israel con el sonido del shofar. El Eterno será visto capitaneándolos y sus saetas saliendo como rayos. El Señor hará sonar el shofar y avanzará entre los huracanes del sur. Zacarías 9:14. Aquel día sus pies se posarán sobre el monte de los Olivos, que está frente a Jerusalén, al oriente. Y el monte de los Olivos será partido por el medio, quedando un gran valle del levante al poniente. La mitad del monte se apartará hacia el norte y la otra mitad hacia el sur. Y el valle de Hinnom quedará bloqueado, porque el valle entre los dos montes llegará hasta Sal. Y vosotros huiréis como cuando el terremoto en tiempos de Usías, rey de Judá, y vendrá el Señor con todos sus santos. Zacarías 14, 4-5.